Ein bietje snel. Jao, waat doe wils. Wacht effe. Wij gaan op vakantie! Wo is 't? Hongarije. Jao, mit ein huifkar. Ein huifkar trèk toch, trèk toch, zo weer gaan make. Gans door 't landj van de Tsjechen en Slowakije. Oh, Slowakije is 't, oh jao. De huifkar stopte, es sterre straolde, es veer de kwetsj vuul oet de wagel haolde. En 's aoves veur 't kampvuur, waat höbbe veer gezónge. De Tsjechoslowakijers höbbe ouch nog mitgezónge. En geer kint 'm, hè? Ein, twee. Ach, waat is 't laeve sjoon. Zjus wie de bohemazon. Veer gaon gans nao Tsjechoslowakije, in de huifkar róndje rieje. Ach, waat is 't laeve sjoon. Veer gaon gans nao Tsjechoslowakije, mit de huifkar róndje rieje. Ach, waat is 't laeve sjoon. Hey! Ho, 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 ho! En bie ein hiel fijn kampvuur höbbe die leeftijdjes die d'r ómhaer babbele. Jao. Veer höbbe ouch mit aete bie, jónges. Volgende coupletje. En 't Tsjechisch ete, ich höb gegete. Sjoon roeje tomate mit hiel väöl patate. En uie en knoflook. Oh jao. Paprika en unne, versjónge grote. Jao. En es dessert eine kook mit rigolote. Waat is dat eigelik? Dat kin ich neet. Dat weit ich ouch neet. Slowakijse hutspot mit ein Friesland beer d'rneve. Same in die huifkar, waat waor 't fijn laeve. Eins, zwei. Ach, waat is 't laeve sjoon. Zjus wie de bohemazon. Veer gaon gans nao Tsjechoslowakije, mit de huifkar róndje rieje. Ach, waat is 't laeve sjoon. Gans nao Tsjechoslowakije, mit de huifkar róndje rieje. Ach, waat is 't laeve sjoon. Hie in Tegele. Ach, waat is 't laeve sjoon. Zjus wie de bohemazon. Veer gaon gans nao Tsjechoslowakije, mit de huifkar róndje rieje. Ach, waat is 't laeve sjoon. Veer gaon gans nao Tsjechoslowakije, mit de huifkar róndje rieje. Zjus wie de bohemazon. Veer gaon gans nao Tsjechoslowakije, mit de huifkar róndje rieje. Ach, waat is 't laeve sjoon. Jao, tje.